Phutbol na Snem Jong Hima. Kai jela Khlad no Yaway na Nongïalehkai Phutbol Barim uba Bhakot Mukhim. Bula Khlad no hakasin sa jan kata kasantrik jeliu hajar puai hadian bakajing sitam kelaban ya lakatu kat Nepal. Uba Bhakot uba syong basa hamalki uday Nongïalehkai syakamat ubraidan benta berkakenhun jika skol St. Anthony's School Shillong kablara ekanam ladu haka subruto mukherjee Football Cup Snem syajar kendai sepatnya pupra hanong ba Delhi. Ulayaru banmi khmat ekajela haka Santosh Trophy kabla long habhopal. Uba Bhakot uday ubajui lekai lang bat Nongïalehkai kum uba Tan Sing Kriam ba Fulmon Perto liat Sylvester Kharkangor liat Juster Wells imli Eldar Long Adim Pananagalan Atom Day bat Kiway. Hadian belami ke Blue Max. Uba Bhakot ulah penyesok syakini ke klub ke banalang sening Snem syajar kendai sepak prapo. Ringkat uba Tan Sing bat Kiway ke Nongïalehkai. Kat kum ki kubor laong ba uba Mukhim ulai dan benta bat ke Blue Max ke balakur ya kanam ladu haka Shillong League Snem syajar kendai sepak prapo sau. Snem syajar kendai sepak prapusan ulai dan benta bat kini ke klub bat kelayo ra ya kanam ladu haka Meghalaya Invitation Football Tournament hadian belajab da alanot gol ya kan nagalan polis. Ulayo banya sepentaru na ke Blue Max haka Federation Cup kablalong hatsanai. Hadian baka Blue Max kelaja no Snem syajar kendai sepak prapun rio lami bijli da kelangsning Sports Club haka ba uba Bhakot Nongïalehkai na kini ke klub Snem syajar kendai sepak prapunyo. Haswa ba uncong tat no Nongïalehkai uba Mukhim Nongïalehkai khaddu nakamalki Sports Club.